Laran barraka obralan 35 iha Blok B Merkadu Manleuana. Iha segunda semana ne'e, mais ou menus tuku 7 ho balun, dadeer-saan oras Timor-Leste, akontese ahi han barraka obralan iha Merkadu Manleuana, suku Manleuana, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Deskonfia situasaun ne'e akontese tanba sirkuitu eletrisidade. Ekipa servisu bombeirus to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi hamate ahi ne'ebé lakan. Vendedora Teresa Albertina dos Reis hateten, sasán ne'ebé nia fa'an kompostu husi roupa, sapatu, ai-han hotu. Ami-nia sasán iha ne'e kompletu hela, pasta, sapatu, roupa, roupa balu mós iha, balat hela iha ne'e la. Ne'e kuluhun nian ne'e kala mais ou menus, kala ami sira ne'e iha ne'e hatene hotu de'it tanba kuluhun nia roupa ne'e folin karun. Labarik ninian iha 350 bal ida. Ha'u-nian iha ne'e bal rua, ho be ema boot nian bal rua. Kala amu mais ou menus hamutuk ne'e kala la barak ida, mas kala 16 ribu hanesan hela. Aleinde ne'e, Komandante Bombeirus hateten, parte bombeirus simu informasaun kona-ba inséndiu ne'e iha tuku 7 liu minutu 30. Bombeirus, Brigada Inséndiu, kuandu simu informasaun inséndiu, bazeia ba inséndiu iha ne'ebé ke akontese iha Merkadu Manleu, ami simu telefonema iha 7:39 minutos rejistadas iha ami-nia relatóriu. I nune'e orden sai kedas, bombeirus, ekipa bombeirus sai kedas husi sira-nia kuartél, husi distansiamentu kuartél mai ne'e han 3 ou 4 minutos ami to'o lokasi. Ida-ne'e mak ami to'o kedas iha fatin, entaun ami trava de'it inséndiu ida-ne'e, tanba ahi lakan ami haree ba analizasaun ne'e, ami-nian ne'e ahi han antes ona husi 30 minutos ba kotuk. Quer dizer que ahi han hena ho sasán ne'ebé ke fasil ahi han, maka hena, i depois iha laran ne'e abafamentu ida kalen metin, nia kontamina suar, i sai hanesan bomba de esplozaun, kuandu nia manas didi'ak nia esploza dala ida, nia han husi rohan ba rohan kedas. Entaun ida-ne'e mak ami mai para trava duni inséndiu ida-ne'e. Aleinde ne'e, Polísia Eskuadra Dom Aleixo mós to'o iha fatin akontesimentu hodi rekolla informasaun kona-ba inséndiu refere. Napoleão Xavier, Dilma Suzeti, GMN.